Ech hunn, wann ech Iech nolauschteren, ech appréciéieren den Enthusiasmus, mee ech stelle mer ëmmer d'Fro, Wéi stellt Dir Iech eigentlech vir, dat an 10, 20 Joer Lëtzebuerg, wou mir eis Energie sollen hierkréien? Dir ënnersträicht d'Bedeitung vun den alternativen Energien. Mir wëssen awer no deene Schätzungen, datt mer ongeféier e Potenzial vun 11 Prozent hunn. Mir hunn eng Politik géint d'Atomenergie. Dir hutt eis och elo gesot, mir si géint d'Kuelenenergie. A mir hunn d'Twinerg zougemaach, wat op Gas baséiert war. Madame Minister, bei 11 Prozent normal erneierbar Energie, wou kommen déi 89 Prozent aner Energie hier? Ma ech kann Iech soen, datt e groussen Deel vun der Äntwert am Beräich vun der Effizienz läit. An dofir huet Lëtzebuerg sech permanent agesat, och um europäesche Plang, fir am Beräich vun der Energieeffizienz vill méi ze maachen, well Mir sinn do nach laang net um Limit. Zweetens, natierlech musse mer bäi den Erneierbare mat Partneren zesummeschaffen. Dat maache mer och schonn haut. Mir sinn d'ailleurs och scho mat ganz konkrete Projeten, den Henri Kox sëtzt hei, Réimech ass zesumme mat den däitschen Noperen um Kucken. Ech selwer hunn am Naturpark e Projet lancéiert, zesumme mam Naturpark Mëllerdall, a mat däitschen Acteure fir energieautonom Gemengen. An d'ailleurs ass dat an de ländleche Gemengen, a mir hunn hei Buergermeeschteren och sëtzen aus där Regioun, déi kënne beweisen, datt si haut schonn e gudden Deel, ech mengen et ware 45 Prozent op der letzter Presentatioun, kënnen hir Energie selwer hierstellen. Dat heescht, e Schlëssel wäert sinn Effizienz, Erneierbarer, an dat iwwert déi nächst Jahre forcéiert an natierlech och international Zesummenaarbecht mat eisen Noperen an an der Groussregioun, esou wéi mer et och haut schonn an der EU-Energieunioun maachen.